Шалахайртенің арлы көрікшілеріміз, Шерсум көстігінің тестегі сығарысын көні эфирді бастап шабыз. Асқыр шетер біргізі 2012 жылдың сығары түстілгінің шетеріміздің паза республиканың халық шүртозында өткін тоғыз апаршытқының піз сүрірге арлы көрікшілеріміз, көстігілеріміз пастыра көздіргі таныстырырға оларының тоғыстарының күстін шебіз. Уға тың үріндірші шылтың шылға асқыр шетір пірігізінің апарыштықын тоғыстары шақсыланыплы одыршытқаны. Анаңар пүйінгі тестегі көстебіске піз қығырға біз асқыр шетір пірігізінің ұстық жызын Айлы Түндешеваны ізінар. Паза өтек асқыр шетір пірігізінің ең өткен аралышыларының пірсін Оксана Сунчугашеваны көздікті аралазырға ізінар. Піз сырыжыны көздіклерімізге қығыршетсі сұрынчабыз шарт берірге қайдақ тоғыз апар жатқанарыңыны. Пүйілгі 2016 жылды қайдық пүйгінір сұрыр тұрғыз жазар шетеріміздің апарарға паза қайдық тұғыздар сұрыр ертірір зер анаңар шарт берірге сұрынша. Үзінер, арлы көрік жілер. Қайдық пістің андығау жоқ тоғыз болар, но пойыл, оны шеберге 6 марта пістің болар шылпазы и пісе депсеке мероприятия. Пастағы концерт шылпазы адал тұр, кенже тадар пати идек шылпазы адал тұр. Шиттерді қынтопс шыбылаға, паршы кезілерді кумал қынтур көр болаға, пістің сағыштырды, пістің шит ұржыларды көр болаға. Ирткен шылты сырыр по шылпазында я оға үткен тоғыз апарғызар шитарының ашығында. А пүлгі шылпазында ше сырыр қайдақ тоғыз апарғызар? Сибір ғалта марта оң зик сейчас ерді. Семен Прокопич Қадышытың адының культуры күнінді ирттір концерт. Ол шылпазына шарылша, адылша шылпазы адгарлового пения, ад жазы да горлового пения. Анда арал зарлар пистың хакас шит ржылар. Анда улу алжи пулар Катя Килежекова. Катя Килежекова пылше пулар зарья. Ул новая звезда телепроекттың арал сезы пылше. Шибргу февраль арнында анда финал пулхын анимызы. Нұң әнді шо арылызырлары шасханатың выпускниктері Игорь Талмашов, Юлия Тинникова, үдек сцена сығырлар, Хакасинның саблық артистері Екатерина Кыштымованың Ольга Васильева и басқалар. Неманды істіп оларға шерер бұлыр, шіпістің шит ұржылар Хакас сарынарын на оңдайының толдырырға бөгін түтшелар, на жанрлар, на стилер, үдек джаз бұлыр. Ол Хакастырға ол нанимы. Аныңар, мен сақшым шапсық бұлыр бұл концертға келерге и істіп оларға. Бұл концерттің организаторлары бұл шепсіпіз. Хакас шетер пірігізі дек филармония, базы біздің Хакасының культура министерствізі. Билет алып оларға өшерер филармонияды, аның базы 2-3 селік слаковы. Те пүнгі көрік жілерге оңдай бар бір билеті теке алып оларға. Хады оңдай, бізсам мұнда сұрық демінен Сылғовскем ол сұрыға ортынандырық берір, ол бір билет теке алып олар. Сұрық ол бізтің шылпазына телші мұндық сұрық. Хадық шылдың пасти Хакасида ең пастыф шылпазы іртірілгін. Вот мұндық сұрық, пока эфир пістің пара, нандырық берің ерсіңдірдің ар. Көрік жілер бістің ұңдай палар яулы бір билет, екі кізіге көрілші, я? Шибрг и Кешибрг висун чете телефон пастора Арло Кюрукшилер высрар Нандер Пистен Кюзли вис Тозлганджа Пиренер Нангар Кем Нангда Пин Онгдай Полар Тике Вандах Билет Алла Паларга Пазе по Идюк я Щитыган театрнанг я Пайрамы Шахтапша.
Пойл читаген театр Гашеберге пешил, пис перектапсах абсоды спурмарта, драмтеатр, да, щитты шаста, юбилейный вечер, юбилейный концерт, адалтур, Чиберге 5, пистын концерта 5. А у козитур, вот он так шуточная форма, и иньяхсы, корбалазар, иньяхсы, отрывок спектакль лэрдэн, паза, пистын артистар, улар многосторонние, улар угаяхсы, хазилары рлаптурлар, хазилары сегертурлар, и пупаше именно писхан тупс козит перега, иньяхсы, и мол, шеберге пешшас шил, а разында шибах апс театр, так паше имахан тупс козит перега. И писидёх пелектапсах апс пур пригласительный, и кикизяга. Кумол хэнза, кумол нандырабзар, пусуруга, ол албалар пу билетты пригласительный. Сургандык, шилых, пистынпар, шилых комедия, по шилых комедия, да, колхоз князинын ады хайди, паза кумол читаген театр, да, пурольды ойнаптур. Вот, сагантум кобези пеледлер по шилыхты, ол уга культустюкандык, хормаш спектакль и нигеш поларан дырыбзага, по сурукха. А сурук шерер еще и эфирсонан пыршас. Шибрга к Шибрга без он чит телефон пастора Нандрагларанне Арлакирук сидер без пиренер. Пис кюна эфирда пин тоза вас апарша вас пистан студия да алжи полчалар асхар шитер пергазна устожа за айла тюндешева паза шитер пергазна ингуткан аралашчаларна персе Оксана Сунчугашева. По шилпазнзар хате айланып, мин сырының сұрырға сағыншам. Ирткін шилты сырыр шилпазы ирчеткін тұстая шитырның ашығында улық тоғы сапарғызар. А пүлгі шилты шы олу шитыр піргізі андық тоғы сапар бас ба? Сырытып шезер ерді, я концерт, я неме ертірілер. А шилпазы ирчеткін тұстайшы андық пре... Тогонар басырырна. Пистинг кашалар, пистинг ки мероприятия по кунде, а нам ужин тот пис угатан дёхангапс и подромда, но хайзилара поларлари подромда, но сцена да пельбинда пис козит писипс, козит полбасипс, потому что пистинг тозы кущ пара бзар по и ки мероприятия га ирде. Вот, а нам ужин пискан топ качественно е целое, чтобы пошеме, пошел кизя кунны на карпаган кумал киллер и кость перега пистинг вот именно ходи пистинг щиттера мухарлап турлар курбалага. Но там уже по кадышевтам культуры кандидат трещеткан ойн гая концерт ханта тенгна кюпку защил с полбас я не у кюрок сильдар зала тенгна улог не мыс но за а пади по пистан ойн улюкун пайрам паршет хан тусто сейчас шелпазан да по шитер бастандар сгар аргашер бас по ржаларне но гатан арсерманда ирди иртерер гандах шерадга килгезер хадахта сутаглардан балгалстак балроника я. Ну вот пистин на мухсурук я полтур ики уж рлаперлер и подром да я вот то что куспега и реклама была пистин концертка вот ну пистин действительно организация пистин лук керек было по шейме пелектапсала га керек ну а нам нужен вот тек магнан массы пись она решила за того вот ну пись конечно уга керек анар парага хайзилар может пошевар де туганара на анар пара за чтобы корбуганар потому что пись тенки берли де керек тудага керек аралазага керек аны көдерега кубара чтобы шон пуган чтобы аны пельгенлер аны нужен вот конечно керек пись комиссан там аралазага но вот а мог пиди, поил пиди. Я кончил до пшетку на расхабсе. Я пиди на расхабсе. Псанды флаг, тарсхабсанды, как мы дох... Тартырынша я шит пайрам идиок иртыршезер. А пюлкі шылды, 2016 шылды ол кейбір иртыршеткан пайрамнарда иртырлар ба аралызар зар ба сырыр? Я аралызып пестің от... Тун пайрам да молодежная площадка да пись позана сага что шухта пегипс козит пегипс и он дай ползану ну щередес селер пись тадар пати дюхерцелапсанда
идёх вот тун пайрам уха улук, он так мероприятие, а на ужин мы сага тун писка керек, мол, та хадык та сага штар пистым, кой по творческих щиттер де паран, так хадык, мол, ханган бы кой спереге, ирла переге, вот, и писара лазапс. Я по записи сразу тун пайрам сонам пулар. Пистым форум, пистым пулар. Хайзен пищал сей, арал щепсул форум, написано, тюстык жилеры был щепсул, пищал уже кюстык России, кюстык шоннару ладылся. Ул ам үзінде шылы ертір, түртінде шылы ертірлер, ең пастып ол пысты Хакасия дертілген, аның пыс барға ұстағылы қалтайзар, ерткін шылды Иркутск облызындар, амды пүшіл пыс прай алжылары пысты, прайынан жылары пысты, ұдырлі пыстың Хакасия шерінді. Пыс аға темнен амоқ пастып шес, бөмірті нандырлық форум ол, келшелер, ұлық үзілер, шетер келшелер. Вот не мон. Казасаблых я когда ты улуглар кидал. Форум на сине шел там шел хаюсь и плодорщан, но за пюльки иртерлер форум хаше при на умтелер кирер зерва не менен хай хадазар не менен шапсадар зар пстен ширсошелар пусте идёк алшеларне. Ну, аскиский форум да пис площадка ларда пасха комиссия габс пстен ананга алында пуганкоп круглых столов, ну, тигрек стол ларды. А мог пися ицага пскомиску мазарах, но кубарах на качество, чтобы пися яхсы пусурглады тогунсага пси, а нын хадыкта резолюцию пассага псандык, чтобы пися погапс по резолюции лен зыбзаганы, Москвага, чтобы лар пильбоганар, корбоганар, пистык сагаштар. Вот именно шоннар дэн кумол шуртаптур Сибирьда. Чтобы псту форму с педитеке иштпен. Сагдрачалар пирокшелер вас. Изенар. Сурглар. Изенар. Изенар. Мен сұрға ответить хочу на вопрос. Мен хочу получить билеты на концерт. Хотите полголос хомонерах? Сұрынос болар, ебден сұғдырачысар пісер шартқы күзінің тоғын жатқан электроприборларының қия тұрып сұғдырадыңар. Алайба телевизорларың тоғын жатса үнін дөк қызырып сұғдырадыраға керек анзе палғылысқа қарық болшыя. Арлық көрікшелер біз күні эфирді, күн тоғызы біз апаршыя біз шибіргі кі шибіргі біз 17 телефон пастыра сұрауларыңның Оксана, по форум зар хатапайланча вас по сиротезе рол оланайла шохта загламан та гадителе иртпин я хадахтанам тузумнуг апарлага керек тогозе көп алжылар сақтапша зарба Пустын түрім алжылар болша ол Алтай республиканың шетерден емес болша ұлықларда Пыстын алжылары біз Саха-Якутияның шетері, Идек Тува республика, Паза, Бурятия, я. Пойл еще хунтурлар Аралазага, Татарстан, Паза, Башкирия, вот и Шория, идёх. Ну, Шорицтар, Шориц. Шылдын шылға Пыстын Аралышылардың сан өз бөдірші аңызы мен зақычым шақсы. Хазинда Нидидала регион был Алгав утреще, просто уже Башкирия до пришелер, я Татарстан до пришелер. Ол тиктак не масах, чем ол ркешелер хадок постохсе, чепс ол тике парвинди на форум сунул резолюции, тем не лише хадок шил с консурглар, кюдер консурглар слышали ран любовлерзер. Я поза еще шухтим, что пис шайгыда тугас тупс, но тозы шил пис поспозанным пырге, пис Сулыступс паше регионарды. Просто чем піске сағдырачалар? Изенар, сұрағлар? Кешілер, чоқтыныңыр, эфир дедер. Изенар. Изенар. Бұл асқырлар мені мақтышыр манды, мағатты оқыс етмегіне басытқырларын. Вот мені мұнды, мені бар, ну, вопростан емеса, Сұрыңыз, тұлыпыстың ұлығылар жерінің бастықтарын әті, бадырлардың әмсестері ғылыр, ұтылырға бір ставқы бірізіне бұшсын ұшықтарымды болыс,
свободный козыбов сюр сетерты квитер на гленнер. Вот он тоже сырых, а он захтер. Алхас болсан. Хайта тухус пистан шарда подар я шону бастан сиесте я он узунчо анда идёк сырарнан. Асхаршитер пергазе уткен тухса парар я. Хайте хотите мне чизер сырар сиеске? Я писал, вот Владислав Михайлович хочу гаписа Торосов Хасулус хапса, хадак писал рук, он тупской дарбзе гаписи, вот и кижашилус хапса, щиттера разана. А суруглар пистын, вот, ну, лук тадар тыль писал, он туп, что тадар щиттер пельгена тадар тыль. Алхыс болсын. Хатабоқ піске көрекшілер сағдарачалар, көрекшілер біз Изынар сұрғыларыңның айдының артыр. Алло, Изынар. Изынар. Мен хочу, мен сәйімі сұрға намдықшам. Хайды шылдың сұғары шыл базы болған. Исчевс. 1994 жылды ең равнодействие болған, март айды. Ады солыларың хайдедір? Чабадаева Екатерина Прокопьевна. Екатерина Прокопьевна Изынар, Сурухаслар Ортынандырдар, Снопта Шылпазы Инпастап танықтылған 1994 жылды. Мен сілерді алғыс тапшым, Суруха Ортынандырған үшін билет, сығдырды зар, телевидение зар билет, хайды алып аларға біслерге шоқтербіз. Алғыс? Олығы алғыс болсан. Көрікшілері бізге айлан шабыз, біз көні эфирді тоғызып сапар шабыз, шибіргі біз 17 телефон бастыра, студиядағы алшылар бізға сұғдырадыр, оларының палғылыс тудырға сырырының оңдай болар. Пасы дөк, бұл шетігін театр хостыра, я біздің теке билетер ойналша, ол сұруға сырырының дөк оңдай болар пүйін нантырперірге. Хате сағдарачалар көрік жүлеріміз, Изынар, сұрғыларыңның айлыңыңыр. Изынар, Изынар. Чоқ тапирон концерт қатын болыр? Концерт болыр Шибіргі 6 марта. 12 час ирді Семен Прокопьевич Кадышевтың адының культура кінінді. Алғыс. Сырарге алғыс болсам. Пасам нема иртер съездха сирнинг ше нема унета нанте аралсарлар ба по аралсчилар нинче кез аралстразар съезда. Мин просим чам пске кюрокчилар ба сагдрачалар. Изенер. Изенер. По шестер да немез адолше афхир фия. А где не мы даже орс нет, или сейчас не мы на минам орс кизлер турас ва ходи мина на анимик пирам, телевизор пирам, афхир пусты, именно афхир да мин пидит, чем а сидар ходи шок пишет. Біз ненче хате күйін эфирді сырыр аралыс жазар, я анче хате біздің көріксілері біз сырыр сәр бұл сұрғынан айланчалар. Анаңар хате шарт пиранер. Асхыр ады, хади тілбістер тұр, я? Біздің бұл символ пассионарности, это непобедимый, андык пастағы, ең пастағы парады, позын соның апарады, шылғыларды, вот хади біздің тадыр тілдің тілбістеріге. Вот, но писал бы габс основу и вот именно пассионарность писка Кулнен Карпаган. Хати сағдырачалар, көрікшілер, Изынар, сұрғыларыңның айлының ар. Күрдіздер. Мен астың жоқ деп шын, звонит көлшем. Сіздер тоқыстар көп ақпатшыңдер. Біз аны біретісті қады қыр балығы, сарынырды қыр балығы, тірек өңіне кіргін ұстаз арны бұдырыға. Үнді литература бірде тадыр жүнің шоғыл. Мен ақтарызында прайшыздым, бірде жүрде магазинді дәжі президентілер қайты сілердің үшін тадыр бол қызы бір бәр. Үнді сарынырды қыр балығы қызының тадырлардың сүйіқтарын. Бірде үнді жүнің шоғыл, литература шоғыл. Тадыр...
чухтарын тауыр дахади урыдарга кызы дегі чухта бұдыра чханды немелер бірге чоғыл. Айя аны дырга можна. Хакас тілі кемделер хостері сұрғы, я? Тыңна біз өтіріп болвадыз, немай по сұрғыларыңна. Ну, кемделерге келчеткан по кейбірлер хостера, сарынар хостера, хатеді мен идеярақ біліп алдым. Палғалық схомайдыңыр, аныңар біз прозынша біз... Если кемделердің ері шоқ барған, хакас тілі кемделердің ері, мен үйір немістер тоқыс хостеру шоқты сұхам Юрий Гаврилович Сагалаковның, ол хакасының үйгірдік министердің орын жезіп ұлшы, я, ол хакас тілі кемделердің... Олчы ам улу хайыр баршепстын кинделерге именно хакас тилинин өнүндө кишик балаларга олгынсат начушуткан кишик балаларга хакас тили балалар пастага класска хакас тилин билбин балалар келишелер. Алар анын стезигиштерлер нуга билбинчилер. Стезигнин салтары мындай балалар кишигнин сары тилди билбинчилер. Анын салтанды улар министерство ам улу хайыр салша Олган сааттарызар. Олар амды темнепшілер, кенделер, кибелестер, шоқтар, кішік балаларға. Кішік балаларға темнеліп, аның ұлық кластар, школдағы балаларға темнелерлер. Аның үшін мен сақшым, үгірдік министерство ұлық айық салсықынды кенделерге, шоқтарға, кибелестерге. Түршедің пұлырлар біздің магазинерді, садық тұрыларды, кенделер... Ще пасапарзарі налзави сол прайні ме сюбередан парарға керекнуса. Ол хайдағда ол оқтоғы сапарза я, ол школларда, ол ғынсатарынан пасте, ол сынап сюбереді ол тоқ сапарыл боза, я тілге жеп аба, я күндіктір біз сетік болар. Сырырдек пістің тіл бісті теледеріне, я ол оғылу қозымы чезір, я шейтері бісті өгірі чезір. Ол тоғыз шес, ол сырырның ол қадеті апаралбен сұқты бі сұрырны. Анда қақастылы ұроқтарын? Мұқ қақастылы ұроқтар апаралбен дұр. Пістің орын шоғыла мұқ, ну, ұтындық көмес. Ну, піс апарапс, қадеда апарапс. Ну, пар жанды курстар, қады қадық үгірдегі палаларға. Ну, ең пастағы мен сағындым керек ұңаралаға, нұға керек тадар тәліпелерге, керек хыныға позының шолдыны. И анда табыл пара хайдасын үгірет салазы. Мен саған топ, пашы тадарлардың пол тұрлар үгірет салаға, негіш үгірет тұрлар тадар тәлінде. Ауықс болсаны піске сағдырачалар, Изанар, сұрғылар айданыңар. Изанар. Изанар. Мен мұндақ сұру керекшім. Ам 14 апрелді Тадыр Әрің қайтық сұрғыны бүгіргі тағымы шықсыр бұл сұрғы бәк. Олы қалқыс болсын? Әрің қалқыс болды. Сиесті қайдық сұрғылар көдірігі сағын жазар. Анда сұрғының көрікші бұл сайлыншы сұрғызер. Пістің пірлі сұрғы емес, пістің көп сұрғы бар, я. Но ең андық піс... Ин сурок улугиа хадек пис, агрок я сурок это пис, он топ сонагда вот тадар тил, пис тем поганый сад, а мох и сад ты шо гул, ходи пис кел гредега тадар тилде, чтобы пошел гречилер поганнар, чтобы палалар бил гредега тадар тилга, и поза кудери взяга престиж тадар тильным, чтобы пошел щитер ханганнар поздно палалар, но гредега тадар тилга, ну вот пис тем пар суруглар пис уладе козит перепсе, нандыры бзапс вот съеста. Пазоқ пісер сағдырачалар, Изанар, сұрғыларыңның айланыңар. Изанар. Мен айланы танышым, Наталья тақтарағын таны бұқшым, кен жоқшыптың ұқты танымен жым, неме, анын жоқты береді тақшым. Кәмінің сұраған надырағышым, кетігіні театрына қалған жойыны, ойыныпчы Пергал Иванышқа, қосына кенеді оқшы. Ан ойнапча Валерия такой, хакасерна таблы артизы. А читерге чахсы тоғынарғы, нен айынғының чоқты сумол прайдық, маға чағда чоқты бірген, түші болды, аның чоқты да мәжет әтсіғар, аның жоқ. Аның жоқтар, пісі ұңғар алғыс болсын. Олуға алғыс болсын. Олуға алғыс болсын. Сымнанда бұл сұрғы ғасілер сымнандырып сұғазар. Ады Пергал Иванович, Мұнзырғықтаев Пергал Иванович. Ады аны ойнап тұр пістің артисті Валерий Валентинович Топоев. Сымнанда сын сұрғы нандырып сұғазар.
мисалы туп сыграда зары піс мунда. Пістің редакцияда, шерсум редакцияда билетарны алып аларға антағы оңдай болар. Алғыстап шамыз пісті күршеткін көріпшелер бастая, орта сұрағылар ғаннандырғылар пергенер үшін. Пістің көздеп өскені эфирже парша шебіргі кәй шебіргі піс 17 телефон пастыра сұрағыларының алшылар басар айланыңар. Пісер хати сағдарачалар изанар сұрағыларының айланыңар. Изынар. Изынар. Сұрғыларыңның айланыңар? 94-м ғаду 1994 жылды Чолпазы үткен. Алғыс болсын, я сүрір кемес ұқымызын сұхауыр айлат салдар нандырғыларыңның піске орта нандырғы бергенар ағыбын шүртоқ жаса, я билеті ұтып алған аныңар піс алғыстап жауы сүрірні нандырғыларың үшін. Нандырғы орта? Я, орта нандырғы піске бергенар, кем пастағызын нандырғы берген, орта нандырғы берген кізе ол андағы өліс түскен ятеке билет немед балар. Піске хате сағдарачалар изынар сұрғыларыңның айланыңар. Изынар. Изынар. Минамандық сұрғы. Оға жақсы тоқ сетсіздер асқыр, немі морсымның ғады. Ауыт мандық немі сұрғы четтір е. Пістің оға көп тоқ сұқ сүшілер. Алырды, көп із олырдың. Үгіріністің күрлі балырғы пістің алырға сет. Андық. Қабызығы сірдің істер оңды болшы бі, или сірандары күш саларға сақшы зер бі. Олу алғыс болсын сүрірге сұрғыларың үшін. Шитер, я көп алардағы шитер үйнінді тоғыз жоқ, я немі одыршиялар, аныңар республика аймақтарын жақадағы құзы тоғыз апар жазар ба. Сыныфта бұл сұрғы ең ақырсымдық біздің шоңын өнеміз, тек сарасиды да бұл ең ақырсымдық сұрғы ешетер тоқсық шөшеткінінгер. Менің керізімнің бұл сұрғы үлгісінінде үзірлерге керек. Шетерімді қадады қабызық етпірішкетер, но бізге үлгісінінде үзірлерге керек. Но амғы түсті көп программалар бар шетерге, алды шүртіп жатқан шетерге. Амғы ұлы қайық салшы, алхонина, амғы шетері шәрі фермерсінің айғызырға, ам программалар, грантар, пустылшелер, кемналы пастып жатқан керектерін фермерлерге. Сақшам, мұнда шет кізінің палғылыстығы, шет кізі үткін арық болызы, и пускерінің айғызырға сақшытсы, ұл тоқсы қодыр біз өзімдердің шәрі айғызырға, малқұстырдың шәрі айғызырға. Ол грантарды, программаны орта пазып аларға дек, қайдағыда пөліс керіп, но заполғаны кізаны пас бол бас? Амынды... Ол сәрінің қабызы? Амынды қабызық шақсы тілші министерсі сәрінің алхоне. Мен өрініністері тұжы министерсінің тұғасқым. Шитер аймықты алхоне управлянезер айлынып, андағы специалистер ол шит кізе прай қабызық етпешілер, прай план пазырға пұл сүйешілер, расходтарын пазырға пұл сүйешілер. Мұнды айлынырға керек шитерге управлянезер. Бұтанды қабызық шақсы. Қорқшы, кізі қорқшы, че халық етсі айтіл бірші. Дүйік, бүде тоқсы шоқ шүршеткен шитер, я пос одыр шатқан қайдағыда сайбағыларға тартылсық жалар, я іске де кіріп шелер. Сірі рүдік шитерінің оға ұлық тоқыз апар жазар қазық шүртосқа тарттырын ша по шит пайрам сірі түстіп я алғазар. Ол шит пайрам жам шылса ертіріл тұрыр ба? По қалғын жат ұстарда қадет ертіріл бен болсықын оза? Я пришел эртельбен, а мог поел эртерепс пись щит пайрамный и пошел к зяку, ну картулер, а ему хтора рос турлара, но нужен пись я эртерепс поза Анна Шулсайны депс. Оға үрініністің бұғдар қыстығы, я сірір піде ұлық тоғыз апар жазар, я кейбірлер бізді қайралып қаларын жетілі бізді пасы дек шитерінің. Хомзынсыға пүнгі эфирдегі тұзы біз тозылша, біз сірірге ұлық-ұлық алғыз біз жетірші біз алнынзар апар жұтқын тоғыстарыңы деклі түзімнік барып одырсан. Алғыстып шабы сірірні пүнгі шоқ тұзық тоғазы үшін. Арлы көрікшілер біз сірір шерсум көздігіні күні эфирді көргізер. Анымы жоқтар, базаты қасқанша.